Миллиард от Международного валютного фонда Украина получит до конца недели. Об этом сегодня на брифинге заявил заместитель главы Нацбанка. Олег Чурий сообщил, что вчера вечером совет директоров МВФ принял решение о выдаче четвертого транша. Валютный фонд отметил прогресс в стабилизации экономики и обновил прогнозы сотрудничества с Украиной. Следующий, то есть пятый транш, планируют предоставить в конце этого полугодия, подчеркнул Чурий, говорил замглавы Нацбанка и о сроках выплат по долгам. Україна до кінця 2019 року повинна виплатити за основною сумою, а також у вигляді відсотків суми, це приблизно 12,8 мільярдів доларів. Тому для України вкрай важливе, вкрай критичним є продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, для того, щоб ми могли виконати наші зобов'язання стосовно зовнішніх запозичень.